Namtokenga manderang, ia nambegipa pringana sakantikon rimchaksoa. Da·al ia video tarigipa angni miksoanide ia maike leprosy ba Garochi A·chikchi agana ong·ode konchi cha·amo. Ia konchi cha·ako maike champenggen ba maike chel·chake donggen. Iani gimin da·o doktor agananggen. Sakgni doktor ibara, saksako Himanshu Barman minga aro saksako Doktor Carter minga. Aro iako dilenggipa an·chingni GSU-ni president aro secretary-rang iako da·o rally ka·anggen. Aro manderang bang·en tom·bimangaha. Asani ibara aro college student-rang donga aro bajarni dokan dakgiparang aro dingtang dingtang public-rang donga. Sakantikon niangpachina mol·mola. 30th of January, iko World Leprosy Day dake, World Konchi Day dake, iko observe ka·enga internationally all over the world ne. Kolachi 30th January, every year iko World Leprosy Day dake observe ka·enga aro gimikchin all over the world ne. Ine gimin, iko maniani gimin, iko maiba ka·gen. Aro ia Doctor Jimmy Carter, angade Doctor Himanshu Barman, ia District Leprosy Officer, aro ia angan donggipa, ia Doctor Jimmy Carter, ia nangja, ia Medical Officer, ia an·chingni Leprosy Health Society-ni under-ni apsan, dan bia ia konchini bidingo tisa, bang·e somoi ra·gija, Garochi na·songna parakgen ne. Mitelbea jongdrang aro nogobarang gimikko. Da·alo an·chingni ino tom·anide, da·alo ia 30 tarikko a·gilsakni leprosy day inemana da·o mangmang talataha ini gisepon ia leprosy-ra, ia konchiara batrikgipaba donga, batrikgijagipaba donga. Uni gimin ia konchiko an·ching sakantini cooperation ka·agride, konchiko detection-onaba ra·bana man·jawa, konchi sagipade pangnan kratcha·a. Songsul noksulo na·a konchi saenga inode bide katcha kate gimaignok. Uni giminsa konchi saaniko bon·kimatna gitara, gimatna gitara an·ching sakantini cooperation, an·ching sakantini daito an·tangtangon ra·emingna iko dakjagenchim ong·ode, chinga department-ni manderangba maming dakeba uamangko nikena man·ja. Na·simangan ino dakchakna nanggen. Iasan ong·ja da·simangmangoba chinga ia locality ge·sa Nengsangrio, Mejikma, Meyangparang baksa chinga chanchirimbaha, ini gisama on·titi aje ia maibako poraiatenga. Konchini gimin alamala talatenga. Aro ja·mano na·simangna chinga lekkarangkoba sokatgen, na·songni ma parangnaba. Na·simang ra·angpabo, songni nokni dilgiparangnaba on·epabo. Hai an·ching konchiko gimatna. Konchi sagipa manderangko chanate niatgenchim ong·ode konchiara India a·songo mongsonggipa sabisi ong·jagenchimoba konchi saaniara nokdangna kratcha·aniko aro songni nokni galchipako man·a ine songsalo bebe ra·ani giminan ia sabisiara an·seng baljokanina dal·begipa boja ong·aha. Chong·motan sagiparangko sandie uina, sabisiko man·enggiparangna tangka paisa nanggijan, samrangko aro sana bananirangko on·a aro songni nokni manderangni gisiko konchi saenggipa manderangko galchipgija songsalo ra·chakna nanganiko uiat ma·siatna gita miksonge East Garo Hills District-ni Commissioner dakdilanichi Leprosy Society, District Leprosy Society ingipako songaha. Konchi sana a·bachengani chinrangko knangbone. Ronggri ba gitchak bregija ba gitchakmrangni be·en bigilo mintote nakatani. Uarang senseless ong·ani. Jean maiba an·ching maiba sa·dikani dongjawa. Uarangni dal·a ba chonaniara inch 2 mangoni jakpani dal·ani ba chonani mangona gita dingtang griknaba donga. Mintotgipani jatchigipa bak ding·aniko, ka·sinaniko aro ka·sine dangtapaniko uijana ba ma·sijanaba donga. Iara bilongen uijawa konchi sana a·bachengbakbade ua jean mintotgipa ia bakode saknanikoba uijawa, ding·akoba sinakoba uijawa. Ia sabisini a·selan be·enni dingtang dingtang bakrangni ja·dilrangba nangdikani ba sa·dikanio uiani bilko gimataniko, an·magoke saaniko, aro pari ong·achi be·en bimangko ong·siataniko ka·sine ong·katata. Bon·chotgipa bakrang jekai ja·a aro jakrang saa man·genchimode ka·sinako man·ningbata. Ka·sapae iako gisik ra·bo. Konchi batning dija batsranggipa sabisirangoni mingsa ong·a. An·ching konchi saenganode bilongen kenjagoka. Ia batning ninggipaba ong·ja. Uni gimin iana kenjagokna nangja. Uan chonchongipa jongrangchi ong·atdamko man·gipa sabisi ong·a. Uko saa a·bachengba mitingo ba saa ru·utahaomangba namatna ba sana man·aia. Konchi saani rokomde rokomgni gnang. Rokomsa pariko ma·siatbregija baksana kenani grigipa aro batrik rikgijagipa ong·a aro rokom gnigipara pari baksana ong·siatbatgipa aro kenbegnigipa rokom ong·a, jean sakgipinrangnaba batrik rikangna man·a. Konchini 880 mande batrik rikgijagipa ong·a, 421san batrik rikgipa ong·a. Ia 80% konchi sagiparangde batrik rikja, indiba ia 20% sagiparangde batrik rikna man·a. Ua batrik rikaniko dontongna maibana nang·on, aba songsalo noksalo make batangjawa. Uko ia suspect ka·jokon department-o rimbaemana ia multi drug therapy ingipa donga, konchini treatment. Iko a·bachengna nanggen, unode batrik rikjawaha. Mande jelani 495de sabisioni jokgiparang ong·e konchiko man·ja, batrik rikgipa konchiara mongsongbate be·en bigilni bigilska nangatode ua nanggrikgrikachi batrik rikna man·a. Konchiko iarangchi champengbo. Be·enko dal·a roatgnigipa ba an·senganiko rakkianina simsakbo. Gnigipa, sagipako konchi saani chanchi donga ine nikode uko sepangbatgipa health center-ona ta·rake rimangbo aro mesokebo. Sabisini gimin ong·gija jangatanirangko daknabe, ia sabisiko man·ode songni nokni manderang galchipa ine bebe ra·aniko gimatna ba ra·galna gita ka·sapae an·ching sakanti ku·mong nangrime ia namgijagipa saaniko, ia sabisiko an·ching bon·kimatna aro gimatna. Nemingna da·alo na·simang sakantini tom·ana mitela. Aro an·ching ia jerangan da·o rama rikamo a·gilsak donggipa nikgriken iarangko. Ia manderangba an·tangtangni gisepo awareness-ko man·gnok. Uni gimin da·o an·ching rally, chongipa rally-ko dakgen. Aro rally-ni route-kode ia na·songni president agananggen. Man·jokba. Rally ka·manimna da·o ia sahebrang chingna chirangko on·enga aro cha·anirangko on·amenga. Uarangna sahebrangko mitela. Hai, hai, gimina ka·chimone. Beben an·chingni ia ringenggipa chi botolrang aro jean ua da·o dake An·ching ino cha·anina cha·anichim uni plastic-rang donga aro cup-rang donga, cha cup-rangko skatang galpilnabe, an·ching dustbin donga an·chingni mikkangon. Ua dustbin-o galbone gimikane. Skatang galnabe jabolrangko ne. Mane ire college compound-sa an·ching iko rongtale rakkina nanga. Ino skatang galpilgenko daknabe gimikan ia an·ching mikkango donggipa dustbin-o galnabe. Ka·dingatbade. Ka·dingatba, brother. और आप लोग को भी बहुत बहुत धन्यवाद। Chingni rally-de ianon matchotaha, da·o na·song ninggipa sakantikon mitela. Mikkangchi anga indakgipa video-rangko ra·baronggen aro dingtang dingtang information ba update-rang maibarang donga, ua na·songna anga on·anggen, on·angronggen. Na·song ia channel-ko namnika ong·ode, angni video-rangko namnika ong·ode, like ka·emna, subscribe ka·e donangpabo aro share-de ka·pabone.